chi siwr fod yn meddwl pam mae het ar ymhenni? Pam? Mae fe'n rewi tu fas. Dinis i lan echdo, oedd e'n bwrweira. Dinis i lan bore yma, a oedd e di rewi. Oedd y car wedi rewi, a mae fe bron yn fis Mai. Be sy'n digwydd yn y byd? Sa'n gwybod. Ond dim na pam fi yma heddi. Pam i fi yma heddi? Wel, mae fe'n wyl y banc penwythnos hyn. Yey! Pawb a di llun off ysgol, sy'n gret, ond mae arholiadau. Rownd y gornel. A fi'n gwybod bod e'n gyfnod le mae bobl yn poeni am arholiadau, a maen nhw ddim yn gweld i ddechrau pan mae'n dod i adolygu. So ni'n meddwl rhoi cwbl o dips i chi, achos fy mod i mor academaidd, a fy mod i wedi gwneud mor dda yn fy nhygau a lefel A. Wel, nes i'n iawn. Ond, byddwn ni ddim wedi os o'n i ddim wedi adolygu. Mae pawb yn casau adolygu, ond gobeithio, os ydych chi'n gwylio'r fideo bach hyn, byddai lle helpu chi. Just check o faint o amser wedi bod, achos fi'n siarad gormod. 5 beth i oroesi yr arholiadau. Surviving the exams. Goroesi'r arholiadau. Peth cyntaf sydd angen arnoch chi yw amserlen. Amserlen, eitha rwydd i wneud. Dros y penwythnos, os ych chi'n bwriadu i wneud 2 awr y dydd, eisiau chi feddwl, reit, pa bwnc i fi mynd i adolygu? Pa bwnc i ni mynd i adolygu heddi? A chi'n ei restr o'r pwnc ar y top a be sy'n eisiau wneud. Pwnc ar y top, be sy'n eisiau wneud. Iawn? Chi'n rhoi hwnna lan ar y chwal fyna a bwys y gwely a chi'n meddwl, reit, fi'n mynd i tico pob un off, un cam ar y tro. Eitha rwydd i wneud. Hwna o ran neis, amserlenni a chynllunio. Yr ail beth sy'n eisiau chi wneud wedyn, wneud yn siŵr byddwch chi tunes, cerddoriaeth da sy'n gallu helpu chi i ganolbwyntio. Achos allai ddim gweithio mewn Gwyliwch, ond allai ddim gweithio chwaith yn gryndo ar ganeuon am y geiriau a lyrics yn nhw. Achos os i fi'n gryndo ar, sa'n gwybod, hairspray. I can't stop the beat, canu gyda fa. A wedyn fi ddim eisiau gweithio, achos fi'n meddwl, fi'n mynd i glynnau'r stafell wely heddi, tra'n gryndo ar hairspray, achos mae hwnna'n well na adolygu. So, os ych chi'n gryndo ar gerddoriaeth clasurol, soundtracks i ffilmiau adnabyddus, so Avatar, mae'r ffilm na a soundtrack gwych, neu chi'n gryndo ar Star Wars soundtrack, unrhyw fath o ffilm epic, sy'n drama yna fe, a mae yna soundtrack clasurol i'r ffilm na. Gryndwch ar yna tra bod chi'n gweithio, a lle weithio chi nawr, canolbwyntio ar S. Y trydydd peth, cyfnodau byr o adolygu. Okay? So os taw 20 munud o hanner awr, ta beth yw'ch amser chi i ganolbwyntio, am y cyfnod yna, mae eisiau chi droi'r ffôn ar aeroplane mode. Chi'n gallu wario cerddoriaeth trwy fe, ond jyst rowch e ar aeroplane mode, achos bydd bod rhywun yn texto chi neu Snapchat o chi, a chi'n mynd i edrych yno fe, a fi'n gwybod mae hwn yn galed, so na pam fi'n dweud 20 munud ar y tro. A wedyn ni, ar ôl 20 munud, checko'ch ffôn. Digon rwydd, iawn. Weld, fi droi post-its bob man. O'r fan hyn, fyna, sdim byd arno nhw, achos fi wedi gwneud yn arholiadau i, sy'n mwy dy fi wneud ragor. Ond, pan mwyn i wneud nhw, llawn nodiadau. Nodiadau cryno, byr, ffeithiau neu os chi'n gwneud mathemateg, rhyw fformula i chi gofio fel pai neu rhywbeth, a bych chi'n rhoi nhw ar y chwal o gwmpas yr ystafell wely. Os chi'n defnyddio lliwiau gwahanol, chi'n cael lliw i bob pwnc ysgol. So, all gwyrddwr yn Gymraeg, melyn, Saesneg. So mae y nodiadau i gyd lan fyna o gwmpas yr ystafell, lyflu, yn edrych yn bert i gyd ac yn lliwgar. A chi'n gwneud mind map mas o'r post-its os chi'n moyn, ar fwrdd. Pedwerydd peth, newch disgled o de,
achos mae te yn holl bwysig. Neu coffi, neu dŵr, diod de, i gadw chi fynd. A wnech chi llyd yn ôl, eisiau lawr, dechrau to. A'r 5yd ffordd i oroesi yw bwyd. Chi ffili cario ymlaen os chi ddim yn bita. Pidwch bita tra bod chi'n gweithio. Ond pan chi'n cael egwyl fach, a chi'n cael dysgu dde, chi'n cael darn o dost, neu ffrwyth, neu chocolate brownie. Achos, mae angen yr egni. So dyna'r 5 ffordd i oroesi'r arholiadau. Iawn, nodiadau, cyfnodau byr o adolygu, cerddoriaeth da, post-it notes, bwyd a diod. Prif bethau. A pidwch roi lan, pidwch meddwl, o fi jyst ddim yn ei wneud e, roi e off, roi e off, roi e off. Achos y bore ni, pan mewn chi mewn i'r arholiad, bych chi'n gutted. A bych chi'n eistedd yna, wel, falle bych chi ddim yn panico, ond bych chi'n meddwl, wel fe, fi'n mynd i ffili. A wedyn ni beth sy'n mynd i ddigwydd. Triwch e, iawn? A pob loc, a pidwch phoeni, sy'n eisiau streso, chi ddim yn ifanc. Byddwch chi'n iawn. Jyst rhowch yr ymdrech mewn, fel maen nhw'n gweud yn yr ysgol, a gewch chi rhywbeth nôl, sef marciau da. Okay? Pob loc yn yr arholiadau. Hwyl fawr am wythnos hyn. Welai chi wythnos nesaf. Ta-ra!